dankas al UNICEF che Gastonin por citiu zotago. Mi dankas ankaŭ al Guilherme Fians kiu prelegos ĉivespere al ni kadre de la Zamenhofa tago. Guilherme Fians estas esperantisto el Brazilo, el río de en la urbo Rio de Janeiro, kaj li parolos al li estas antropologo. Que li parolos al ni pri esperantistoj, revolucioj kaj komputilamantoj, kiel ciferaj teknologioj influas lingvolernado kaj transliman politikan agadon. Do, Guilherme, dankon de nove, kaj kiam vi pretu, bonvole, komencu, ni aŭdas vin. Dankegon. Bonege. Do, saluton al ĉiuj. Estas granda plezuro por mi partopreni la Zotagon en Porto. Malgrado la facto que mi ne estas fisike kun vi, sed en la alia flanko de la Atlantiko. Kompreneble dankon ankaŭ al ĉiuj kiuj ĉeestas mian prelegon, kaj dankon ĉefe al Ŝana kaj al UNICEF pro la invito. Ĉu vi povus bonvole kunhavigi mian lumbildon? Bonege, dankon. Do, se vi preferas ke mi aperu flanke, jes, perfekte. Dankon. Do, por doni iom da contexto al tiu kiun mi prezentos al vi, mi estas antropologo kaj mi nuntempe instruas antropologion en la Universitato de Brasilia. Do, mi unue klarigos iomete pri kio temas ĉi tiu fako kaj poste mi fokusiĝos je tio kiun mi faras kiel antropologo, ĉar temas pri esploro pri mi, pri vi, pri ni esperantistoj. Mi komencis ĉi tiun esploron en 2015, finance apogita de la Universitato de Manĉestro en Anglio, kie mi doktoriĝis. Do, mi nun provas ŝanĝi la bildon. Bone. Do, eble kelkaj el vi sin demandas, pri kio ekzakte temas antropologio? Esence, antropologio estas studo pri kiel homoj pensas kaj vivas en malsamaj sociaj kaj kulturaj medioj ĉirkaŭ la mondo. Temas pri la studo de tradicioj, valoroj, kulturoj, religioj, politikaj perspektivoj, lingvoj kaj pluraj aliaj trajtoj de nia ordinara vivo. Do, se ni pensas pri la diferencoj inter sociologoj kaj antropologoj, ekzemple, sociologoj provas kompreni socioj laŭ pli kvantaj kaj statistikaj vidpunktoj. Intertempe, antropologoj esploras socioj pere de pli proksima rigardo al ĉiutagaĵoj. Do, ekzemple, estis kelkaj sociologoj kiuj faris esplorojn pri Esperantujo pere de enketoj pri kiom da esperantistoj ekzistas en la mondo, en kiuj landoj ili loĝas, kiom procento el ili estas instruistoj aŭ poliglotoj kaj tio plu. Aliflanke, antropologoj ne ofte fokusiĝas je statistikaj datumoj. Ne tiom gravas por ni, ĉu estas 2000 aŭ 2 milionoj da esperantistoj en la mondo. Gravas, ke homoj ja lernas kaj parolas tiun lingvon, malgraŭ la fakto, ke neniu el ni devas nepre lerni kaj paroli tiun lingvon. Homo el Portugalio kaj Brazilo nepre bezonas paroli la portugalan. Se mi volas esti pagita de Brita Universitato por fari esploron, mi ja devas paroli la anglan. Sed homoj ne vere estas devigataj paroli Esperanton. Tamen oni parolas ĝin. Kaj tio igas Esperanton interesegan socian fenomenon por ni antropologoj. Do, por esplori sociojn, antropologoj uzas metodon nomatan etnografion. Ni kunvivas kun homoj dum longa tempo kaj partoprenas laŭeble en siaj ĉiutagaj vivoj por kompreni kion homoj faras, kial kaj kiel. Ni ankaŭ esploras arkivojn kaj intervjuas homojn por pli bone kompreni specifajn aspektojn de siaj pensmanieroj kaj vivoj. Sed kion mi faras pri antropologio? Jen la temo de mia prezento hodiaŭ. Mi interesiĝis pri Esperanto pro la historiaj ligoj inter Esperanto kaj maldekstra politika agado en Eŭropo. Mi delonge aŭdis kaj legis pri kiel esperantistoj en Francio ĉefe en la komenco de la dudeka jarcento
uses la lingvon por construi translimajn retojn de maldekstraj aktivuloj kaj por diskuti pri anarkiisma, socialisma, komunisma kaj pacisma agadoj. La demando kiun mi volis respondi al mi mem estis: se en la tempo de la kreado de SAT en la jaro 1920 Esperanto havis fortajn rilatojn kun maldekstraj vidpunktoj kaj sintenoj, kiu estas la politika graveco de Esperanto nuntempe? Mi legis multajn librojn kaj ne sukcesis trovi taŭgan respondon por ĉi tiu demando, kaj pro tio mi decidis, ke mi mem provus respondi ĝin. Kadre de mia doktoriĝo pri socia antropologio, mi transloĝiĝis al Francio en 2016 por fari mian etnografion. Dum iom pli ol unu jaro, mi loĝis en Parizo kaj partoprenis ĉiujn Esperanto-klasojn kaj kunsidojn, kiujn mi povis. Mi ankaŭ ĉeestis plurajn universalajn kongresojn kaj kongresojn de SAT por trovi la respondon, kiun mi volis. Mi elektis fari tiun esploron en Parizo pro la fakto, ke estas pluraj Esperanto-asocioj tie. Estas Esperanto France, SAT, SAT Amikaro, la Asocio de Esperantistaj Fervojistoj, kaj ankaŭ la junulara branĉo de Esperanto France. Esperanto France estas la franca branĉo, ni diru, de UER. Do, mi partoprenis pluraj kunsidoj kaj diskutrondoj, ĉefe ĉe SAT Amikaro, por kompreni la nuntempan konekton inter lingvo kaj politiko. Tamen, en ĉiuj el tiuj kunsidoj, mi ĉiam estis nepre la plej juna partoprenanto. Kaj multaj esperantistoj demandis al mi: kie estas la junuloj? Ĉu junuloj ne plu interesiĝas pri Esperanto? Do, mi certe estis terura antropologo, ĉar mi esploris la sociajn aspektojn de Esperanto, sed mi ne havis respondon al tiu demando. Ĉefe ĉe SAT kaj SAT Amikaro, kelkaj maljunaj esperantistoj bedaŭris, ke iam estis forta dialogo inter la komunista partio de Francio kaj Esperanto. Iam estis pluraj esperantistoj, kiuj partoprenis manifestaciojn en Parizo dum la tago de la laboristoj ĉiujare, kaj nuntempe ne plu. Do, fronte al tio, ĉu nuntempaj junuloj ne agnoskas la kontribuon de Esperanto por pli justa kaj egaleca tutmondiĝo, kiel defendas SAT? Tiuj demandoj finfine venigis min al alia loko, kie mi finfine ankaŭ esploris, krom Parizo mem. Tio estas la Interreto. Do, en 2015 okazis tiu nova fenomeno, pri kiu vi ĉiuj certe iam aŭdis, al eble partoprenis, kiu ankaŭ alportis radikalajn ŝanĝojn al Esperantujo. La populara aplikaĵo Duolingo lanĉis kurson de Esperanto por parolantoj de la angla. La tuja sukceso de ĉi tiu reta kurso okazigis signifajn reagojn en la parolkomunumo. Ondo de junuloj, kiuj ĝis tiam apenaŭ aŭdis pri la lingvo, inundis esperantlingvajn grupojn en Facebook kaj kreis multajn aliajn grupojn en WhatsApp kaj Telegram. Tiuj novbakitaj esperantistoj ofte tute simple volis starigi demandojn pri vortprovizo aŭ provi uzi la lingvon dirante: "Saluton, mi lernas Esperanton, kiel vi fartas?" La videbleco, kiun Duolingo donis al Esperanto, helpis disvolvigi novajn spacojn en sociaj retoj kaj en tuj mesaĝiloj, kiuj iĝis kernaj lokoj por la bonvenigo de novaj parolantoj. Dum pluraj esperantistoj entuziasmiĝis pri ĉi tiu kreskanta uzo de la lingvo, aliaj rigardis tiun fenomenon iom suspekteme. Konsiderante, ke Esperanto estas pli ol lingvo, multaj homoj bedaŭris, ke la kreskanta nombro de parolantoj ne nepre signifis plimultiĝon de esperantistoj. Granda nombro de tiuj, kiuj renkontas la lingvon per la reto, daŭre uzas ĝin rete, sen partopreni la Esperanto-movadon aŭ ĉeesti kunsidojn en Esperanto-asocioj, ekzemple. Pro tio, tiuj duolinganoj
plurfoje ne interagas kun esperantistoj el aliaj generacioj, kiuj restas en plej tradiciaj spacoj de la movado. Pro la fakto ke la interna ideo ne estas nepre transdonita per Duolingo kaj tuj mesaĝiloj, ĉi tiu ondo de novaj parolantoj reprezentas por multaj esperantistoj ne vere esperon, sed eblan morton de Esperanto, tiel kiel ili konas la lingvon kaj la idearon malantaŭ ĝi. Surbaze de tiu unujara etnografia esploro en Parizo kaj kvarjara esploro de reta etnografio inter esperantistoj el la tuta mondo en Facebook, Twitter, WhatsApp kaj Telegram, mia esploro celis ĉefe kompreni la sintenojn de la denaske bitaj esperantistoj kaj tiuj kiuj lernis kaj uzas la lingvon ĉefe en asocioj kaj aliaj ĉeestaj medioj. Pro la fakto ke mi estas antropologo, mia analizo tute ne estas kvanta, sed kvalita, celante analizi la pensmanierojn de esperantistoj el malsamaj generacioj. Do, creita en 2012, kaj proponante Esperanto-kursojn ekde 2015, Duolingo rapide fariĝis hejmo de amaso da poliglotoj kaj lingvemuloj. Duolingo proponas senpagan lernadon de fremdaj lingvoj kaj sin prezentas kiel pli kiel ludo ol lernolibro. La metodiko de Duolingo baziĝas sur ekzercado, ripetado kaj ludado, male ol tradiciaj gramatikaj klasoj, ekzemple, kaj inspiriĝas de la devizo "Lerni estas pli facile kiam vi amuziĝas." Do, kun ekzercoj kiuj inkluzivas voĉregistradon kaj formadon de frazoj, Duolingo prezentas la progreson de siaj lernantoj laŭ iu formo de arbo, kiel vi vidas en tiu bildo. Per tiu arbo, lernantoj liberas novajn nivelojn de la kurso, kaj tiuj niveloj korespondas al pliaj branĉoj de la arbo. Kaj ili liberas tiujn novajn niveloj por sukcese fini la antaŭajn niveloj. La atingoj de la lernantoj aperas en tiu tabulo pri poentoj, kiu estas publike disponebla, kaj tiu instigas konkurencon inter lernantoj. Sekvante tiun logikon de videoludoj, tia ludema funkciado igas lingvolernantojn en ludantojn, kaj tia maniere ĝi kuraĝigas la daŭran engaĝiĝon de uzantoj kun Duolingo. Duolingo tamen estas nek la unua, nek la nura reta platformo kiu proponas Esperanto-kursojn. Inter aliaj estas ankaŭ la plej pioniraj kiel lernu.net kaj e-kurso. Tamen estas du trajtoj de Duolingo kiuj distingas ĝin de la aliaj. Ĝi estas tiu kiu plej sukcese igis lingvolernadon en ludon, kaj tiamaniere Duolingo helpas konservi la intereson de uzantoj ĝis kiam ili kompletigas la arbon kaj kapablas diri fino de la ludo. Krome Duolingo estas disponebla ankaŭ kiel poŝtelefona aplikaĵo. Do, la eblo uzi Duolingon per poŝtelefono anstataŭ en la komputilo, ekzemple, igas lingvolernadon farebla iam ajn, ie ajn, eĉ kiel ŝatokupo, ni diru, dum oni estas en la buso aŭ atendas en iu vico. Tiamaniere, la Esperanto-kursoj de Duolingo, lanĉitaj post 2015, rapide populariĝis, atingante pli ol 1 milionon kaj duono da lernantoj komence de 2012. Ĉi tiu kvanto tuj fariĝis fiero por esperantistoj, kiuj vidis ĝin kiel signo de la reviviĝo de la lingvo. Jam en 2015, Chuck Smith, la iniciatoro de la esperantlingvaj kursoj de Duolingo, estis elektita la esperantisto de la jaro, kaj la revuo de OEA nomis lin la motoro de la interreta Esperanto-generacio. Inter 2015 kaj 2012, la Esperanto-kurso de Duolingo ankaŭ iĝis disponebla por hispanaj, portugalaj kaj francaj parolantoj, kaj atingis preskaŭ 3 milionoj da uzantoj komence de 2011.
Dum la curso de Duolingo, essas creitas, play parte de voluntulas, alia com labora projeto que o grande escala mobiliza esperantistas, essas la daura amplexigo de la esperanto lingua Wikipedia, que o play verschaine viam visites. Crom reta e lingua curso e cai enciclopedia, alia esperanto lingua em havoi pli kaj pli disvolviĝas en la reto en la lasta jaro. Tio inkluzivas lagadon de esperantistoj, jutubistoj, podcastistoj, videoludantoj, kiuj kreis Esperanto-servilojn en tiuj ludoj kiel Minecraft kaj Second Life, kaj ankaŭ aktivaj uzantoj de Twitter kaj Facebook, kiuj ofte ĝisdatigas esperantistojn pri novaĵoj de la mondo. La interreto disponigis novan spacon por lingvo lernado kaj lingvo uzado. Kaj tiu spacoj, siavice, okazigas ŝanĝojn en la lingvo mem. Duolingo instruas pere de ĉiutaga lingvo uzo anstataŭ gramatiko. Praktike tio signifas ke duolinganoj tre rapide lernas prezenti sin kaj listigi aferojn kiujn ili ŝatas aŭ ne ŝatas. Kelkaj el ili tuj provas skribe partopreni esperantajn grupojn en Facebook. En Facebook, ili praktikas la lingvon en spacoj kie konversacioj tendencas esti mallongaj kaj plurfoje malprofundaj, kaj kie tajperaroj kaj malkutimaj lingvouzoj estas ĝenerale akceptitaj. Kaj tio estas Minecraft, la unu el la ludoj kiun mi menciis, kaj vi povas vidi ke la interfaco estas iam en Esperanto. Do, estas clara congrua inter lingvo lernado per corresponde curso kai reta lingvo lernado, char amba favoras texton super vocion. Tia maniere, tiu kiu estudas per e curso ao Duolingo, plei verŝajne disvolvas sian skrib capablon pli rapide ol sian parol capablon. Tamen, kai compreneble tiu ankaŭ signifas ke Esperanto estas pli ofte uzata skribe ol parole en la interreto. Tamen grava diferenco inter ĉi tiuj lingvolernaj manieroj estas la ritmo de interreta komunikado. En la reto oni ofte komunikiĝas samtempe, kiam temas pri tuj mesaĝiloj kaj kunsidoj kiel la nia ĉi tie. Kaj tio ebligas pli rapidan lingvolernadon kaj preskaŭ tujan uzon de la lingvo en realaj comunicado. Pli grave, esperantistoj kun kiuj mi parolis listigis aliajn kernajn avantaĝojn de ciferecaj komunikiloj. Sociaj retoj kaj tuj mesaĝiloj ebligas esperantistojn komuniki en internacia lingvo kun vere internacia publiko ĉiutage, malgraŭ landlimoj kaj distancoj, kaj tio alproksimigas Esperantujon de la idealo de ĉiutaga kaj longdaŭra internacieco. Unu el la junaj Esperanto-parolantoj, kiuj montris al mi la gravecon de la reta uzo de Esperanto, estis Maxim, kiu estas 24-jaraĝa pariza studento, kiun mi renkontis en grupo en Telegram en 2016. Do, en 2017, dum mi intervjuis lin, li rakontis al mi kiel li renkontis en Esperanto. En tiu rakonto kiu similas al tiu de multaj aliaj junaj esperantistoj. Kaj ĉi tie mi citas kion li diris al mi. Mi eksciis pri Esperanto kiam mi instalis OpenOffice sur mia komputilo, ĉirkaŭ 2016. Kiam mi devis elekti lingvon por ĝi, mi rimarkis ke estis Esperanto tuj post la angla en la listo en alfabeta ordo. Mia patro estis apud mi, kiam mi vidis tion, kaj klarigis al mi pri kio temis Esperanto. Mi trovis ĝin interesa, konservis tiun ideon ie en mia menso, kaj kelkajn jarojn poste decidis studi ĝin. Mi lernis ĝin rete, kaj poste mi ĉeestis kunvenon ĉe Esperanto Fans. Sed mi trovis homojn tie tre maljunaj kaj enuigaj. Do, mi ancora interesiĝas pri Esperanto, sed mi uzas ĝin ĉefe rete, ĉe Telegram, Mastodon, Twitter, Reddit kaj Medium. Eĉ mi, kiu estas junulo,
ne conis Mastodon kai Medium antaŭ ol li parolis pri tio al mi. Sed Maxime iĝis relative fama inter esperantistoj en la interreto pro liaj agadoj kiuj respegulas liajn politikajn sintenojn. Do ekzemple Maxime rifuzis uzi Esperanton, uzi Facebook, Instagram kaj WhatsApp pro zorgoj pri la privateco de liaj datumoj kaj pro lia rifuzo uzi komercan programaron. Pro la sama kialo li preferis Open Office kaj Linux anstataŭ Microsoft Office kaj Windows. La ampleksa reto de esperantistaj amikoj de Maxim estis rezulto de lia engaĝiĝo kun libera programaro. Granda parto de lia reta agado rilatis al la kunordigado de klopodoj traduki programaron kaj informojn en Esperanton kaj en aliajn lingvojn. Ĉi tio inkluzivis subtekstigi videojn en YouTube kaj disponigi informojn por homoj el malsamaj lingvaj fonoj. Li ankaŭ estis vigla kunlaboranto de la Esperantlingva Vikipedio kaj ofte instigis siajn amikojn traduki artikolojn el Vikipedioj en la lingvoj al Esperanto. Krome li helpis gvidi la tradukon de en Esperanton de la interfacoj de Telegram, Mozilla Firefox kaj Apache OpenOffice, samtempe kunlaborante en la evoluo de libera esperantlingva klavaro por poŝtelefonoj. Kaj tiu klavaro kiun li helpis krei ankaŭ havas la esperantajn supresignojn kiuj ne ekzistas en la plejparto de la poŝtelefonaj klavaroj. Kompreneble, preskaŭ ĉiuj programaroj kiun li uzis en lia komputilo kaj poŝtelefono estis en Esperanto. Kaj li ofte preskribis tiun lingvon kiel pli bonvenigan, tolereman kaj liberan. Pensante pri la rajtoj de la uzantoj de komputilaj kaj poŝtelefonaj programaroj, programaroj kiel Skype, Windows kaj WhatsApp nomiĝas proprietaj programaroj. Kaj la firmaoj kiuj disvolvas ilin konservas la rajtojn komerci, uzi kaj modifi siajn produktojn. Aliflanke ekzistas la tiel nomataj liberaj programaroj, kiuj havas malpli da limigoj por uzo kaj disvolviĝo. Do, la baza kodo de libera programaro estas kutime transdonita al la uzantoj kune kun la programaro. Kaj tio igas ilin pli travideblaj, ni diru, kaj alirebla. La baza kodo estas kiel mapo por la funkciado de la programaro. Kaj pro tio uzantoj de libera programaro havas pli da libereco modifi la kodon, kaj tio signifas ke ili povas adapti kaj kundisvolvi la programon. Esperanto, samkiel libera programaro, ankaŭ ebligas al siaj uzantoj iomete transformi la lingvon. Do, esas homoj kiuj trovas en Esperanto lingvon al kiu ili povas samtempe aliri kaj kontribui. Esperanto estas nenies unua lingvo, kaj pro tio siaj parolantoj havas relative ampleksajn rajtojn modifi ĝin. Aliflanke, parolantoj de la angla aŭ de la franca, ekzemple, kies lingvoj estas oficiale kontrolataj de potencaj institucioj kiel la British Council kaj la Académie Française, ne havas tiun liberecon. Malgraŭ la ekzisto de la Akademio de Esperanto, ĉi tiu akademio ne havas la saman povon kaj influon de la akademioj kiuj regas naciajn lingvojn ĝenerale. Pro tio, kiam homoj bezonas neologismon por nomi ion novan aŭ specifan en Esperanto, kiel ekzemple por paroli pri la anglaj software aŭ drone, malgraŭ la ekzisto de la Akademio de Esperanto, iu ajn parolanto rajtas elekti vorton por referi al tiuj objektoj kaj esprimiĝi pri kiel krei vortprovizon. Pro la fakto ke Esperanto, samkiel libera programaro, ne apartenas al iu ajn nacia grupo aŭ komerca entrepreno, tio donas al siaj parolantoj
considerindan liberezon por modifi kaj ĝisdatigi la lingvon pere de skriba kaj parola lingvo uzado. La liberezo kontribui al la disvolviĝo de la lingvo manifestiĝas en nefundamentaj vortoj kutime uzataj de junuloj. Do mi nun kunhavigos kelkaj ekzemploj kun vi. Yes, non vividas. Uno la classica exemplo e pitio estas la verbo mal trinki, la malo de trinki, kiu estas uzata kiel amuza maniero por referi al pisi inter junuloj. La samo okazas en Anglio rilate al la esperanta formo de la nomo de la urbo Liverpool. Dum esperantistoj tradicie nomas ĝin Liverpoolo aŭ Liverpoolo, britaj junuloj ofte ĉercas nomante la urbon Hepatbaseno. Hepatbaseno estas laŭlitere liver kaj pool en angla. Alia ilustraĵo de Esperanto kiel libera lingvo aperis al mi en prelego kiun mi ĉeestis ĉe Esperanto France en Parizo, kiam esperantisto el Argentinio nomis la nordan hemisferon kiel malsuda hemisfero. Do li esence anstataŭigis la fundamentan vorton norda per la neologismo malsuda, uzante la kreivan liberecon permesitan de Esperanto por amuse montri lian kontraŭ etnocentran sintenon. Do la antropologo Gabriela Coleman argumentas que la kreivaj agoj de komputilamantoj, la tiel nomata geeks, baziĝas je praktikoj kiuj celas plibonigi la funkciadon de programaro. Intertempe, komputilamantoj ankaŭ esprimas sian esprimliberecon. Tiusence, same kiel ĉe libera programaro, la baza kodo de Esperanto estas travidebla kaj fleksebla, ebligante al ĝiaj parolantoj plene kompreni ĝin kaj foje ankaŭ kontribui al la disvolviĝo de la lingvo. Por Maxim kaj pluraj aliaj el la voluntuloj kiuj kunlaboras pri Vikipedio aŭ Duolingo, gravas uzi Esperanton kiel ilo per kiu homoj kun malsamaj spertoj kaj interesoj kune produktas scion kaj disponigas informojn plurlingve kaj internacie. La sama logiko validas por la disvolvigado de programaro kaj interfacoj, kie la libereco por modifi kaj evoluigi la kodon iĝas sinonimo de esprimlibereco. Kaj per esprimlibereco ĉi tie mi celas ne nepre la rajton esprimi ideojn sen timo de censuro, ekzemple, sed ĉefe la liberecon uzi lingvojn kaj amaskomunikilojn kaj programaron, kiel oni volas, uzante liberan homan lingvon, kiel Esperanto, kaj liberajn komputilajn lingvojn. Do, revenante al la demando kiun pariza esperantisto ofte starigis al mi, pri kie estas la junuloj en Esperantujo, do, eble juna esperantisto nuntempe ne aliĝas amase al asocioj, kaj tute certe ili ne partoprenas grandskale en manifestacioj surstrate, kiel antaŭaj generacioj de satanoj kaj satanikaranoj faris kaj ĉiam memoras. Eble tiuj junaj esperantistoj nuntempe sin identigas pli kiel komputilamantoj ol kiel revoluciuloj, komunistoj aŭ anarkiistoj. Tamen ilia maniero uzi Esperanton ne estas kontraŭ politika. Ĝi respegulas novajn formojn de politika agado. Tiusence prepari artikolojn por la esperantlingva Vikipedio aŭ subtekstigi videojn en YouTube en multaj lingvoj helpas igi sion pli plurlingva, alirebla kaj demokratia. Pro la fakto ke Esperanto kaj libera programaro paŝas kune en la defendo de esprimlibereco por tiuj junuloj, tio signifas ke Esperantujo rekreas sin, proponante kroman vojon kie la ligoj inter lingvo kaj politiko povas manifestiĝi. Eble tiu vojo ja malproksimigas Esperanton de sia historia ligo kun anarkiismo, komunismo,
socialismo cae pacismo. Tamen, de ya substrecas la usadon de Esperanto por instigi pli democratia cae egala maniero in comunicigi internazie cae disconigi ideoin, lingvoin cae codoin transnaziae limoi. Electe Esperanton kiel liberan codon, sam kiel liberan programaron, signifas electi homan lingvon cae computilen lingvoin kiui ebligas la construadon de senaziae cae controcomerciae spazoi en la interreto, kie comunicado en la interreto idias pli democratia cae inclusiva. Ebla venonta paŝo estas ke asocioj pripensu kiel utiligi tiajn novajn vojojn aŭ por venigi junaj esperantistoj al asocioj aŭ por kunligi la politikajn sintenojn de Esperanto-asocioj kun tiuj de junaj esperantistoj en la interreto. Do, dankon pro via atento. Bem, que agora... Pra... Não, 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 não. Ah, saluton, Guilherme. Dankon pro via prelego. No, nun ni demandos ĉu estas homoj kiu havas demandojn pri. Mi estis ĉu homoj jam sendis skribe. Mi havas demandojn. Ŝajne havas unu, kaj mi profitos privilegion pri ke mi estas prezentante por komenti aferon. Ni estas nun en tiu kooperativo, libre kooperativo UNICEF, que quiam comencis la unuan curson en 2010, la unuan tagon, aperis citi ulo, quiu lernis pere de Duolingo, tamen li estis plencosculo, cio? Se li lernis sola, cae vidis afixon en la porto, cae li eniris, cae parolis cun Rui, nia presidanto, cae interconsentis veni a la curso, se do li lernis cae capablis parolis, se neniam parolis cun io ain persone, cio? Que li chestis la curso en la unuan tagon, que estis ech bona reclamo por nia lernanto, cho? Se testis vere afero kio casis vere hazarde, ni diru, cho? Do xaine, xana havas demandon? Yes, mi montris in antal. Do se volas remontri, xana? Yes. Xana demandas... Chubi que volas legi, Guillermo? Do, mi ne scias ĉu Guillermo aŭdas min aŭ ne, la celo de la demando estas fakte homoj kiuj lernas rete ne nepre estas junuloj, ĉu ne? Kelkaj estas jam multe pli ol kvardekjaraj. Do, tiu ligo inter retlernado kaj junuloj por homoj kiel mi, kiuj jam estas kvardek kaj lernis rete, ŝajnas iom ne trafa, sed mi ne scias ĉu temas pri tio, ke ne eblas studi pri aliaj apoj pro tio, ke ne estas registroj. Do, tiu cele mi demandas, ĉu vi ankaŭ studis tiu antaŭa generacio de retlernantoj aŭ ĉu entute ne estas registroj pri ke eblu uzi ĉu? Tio estas ege interesa, dankon pro la demando. Mi ja trovis plurajn esperantistojn en asocioj en Parizo, kiuj lernis per la interreto, sed samkiel vi ne pere de Duolingo, kaj la grande diferenco que un mi trovis la mia etnografio, compreneble que mi diris antaue, mi esploro ne estas quanta. So, do, mi ne celas diri que ciui duolinganoi restas en la interreto, cae mi ne celas diri que ciui homoi ciui lernas aliloque iras al socioi. Cae compreneble que anco ne validas cie en la mondo. Se temas cefe pri mia etnografia esploro en Francio mem. Sed tiui homoi kiu lernis exemple pere de e-curso en Francio, char e-curso esas suficia populara en Francio, ili ofte iris al asocioi poste, kai idis membroi, kai partoprenis concidoi regule, kai tio plum. La grande diferenzo de tiu lastempa generatio esas ke flanke de Duolingo, ancau esas plurei aliei canaloi, kiu ebligas al tiu esperantistoi ciam resti en la interreto. Do, eble que mi ancau comences en la interreto, dom quelques semanoi, ne tro longe, cae poste mi iris al cesta curso. Sed la afero estas que, crom
ĉi tiu curso kiun mi faris en la interreto, mi ne trovis alian lokon, alian homon kun kiu mi povus uzi aŭ praktiki la lingvon. Pro tio mi devis serĉi asocion. Do estas la samo pri ekzemple e-curso, ke ili ofte iras al tiu asocio, ĉar kiam mi kaj plej verŝajne ankaŭ vi ĉiam lernis la lingvon, tio estis la ĉefa loko kie oni povis vere uzi la lingvon. Sed nun tempe, kiam oni studas en Duolingo, oni ankaŭ partoprenas grupojn en Facebook por la lernantoj de Esperanto en Duolingo, ekzemple. Kaj tiuj homoj el tiu grupo komencas partopreni pluraj aliaj grupoj, pluraj aliaj kanaloj en aliaj retaj medioj. Kaj kelkfoje ili ne interesiĝas, fakte, iri ekster la interreto por uzi la lingvon mem. Kaj pluraj el ili nur uzas ĝin skribe, ĉar ne ĉiam estas ebloj por paroli Esperanton rete, se vi ne ĉeestas kunsidojn kiel la nia, ekzemple. Do tio kion mi trovis estas ke ĉi tiu nova generacio havas kaj Duolingon kaj Facebook, Twitter, Telegram kaj tio plu, kaj pluraj aliaj kanaloj kiuj foje instigas ilin ne serĉi ĉeestan kontakton kun esperantistoj. Kaj pro tio estas tiuj du, ni diru, aĝgrupoj, kiu kompreneble ne signifas ke ĉiuj junuloj estas nur en la reto kaj ke ĉiuj ne junuloj estas nepre en asocioj. Ĉu tiu respondas la demando? Mi ne aŭdas vin. Quando da con 10. Don Guillermo, ya no dirás 10, mi demando es al público, yo estás pli... Mi pli alian, alian demando 10 de Javier Alcalde. Do, tio estas bona demando, Javier, dankon. Perdonon, Xavier, mi legos... Xavier, perdonon, Guillerme, char... oni ne povas bone legi, mi pensas... legos la demando... En la ekrano. Ĉu en viaj esploroj vi rimarkis diferencojn laŭ geografio, lando aŭ lando rilate al la maniero en kiu homoj lernas kaj uzas la lingvon? Alivorte, ĝis kioma grado la konkludoj pri Francio aplikeblas aliloke? Ĉu? Dankon al Javier por partopreni kaj demandi. Ĉu? Do, dankon Javier. Do, fakte, kiel mi diris komence, mi esploro temis ĉefe pri Francio. Mi ankaŭ ĉeestis internaciajn Esperanto-kongresojn, mi ankaŭ restis dum unu monato en la oficejo de UEA en Roterdamo por pli bone kompreni alian lokon kie oni regule uzas la lingvon. Sed mi ne laŭ mia propra materialo, miaj datumoj, mi ne kapablas diri ke tiuj konkludoj aplikeblus aliloke. Tio povus esti pravigo por aliaj esploroj. Kaj de mi, kaj de aliaj esploristoj. Sed mi imagas ke estas pluraj komunaj trajtoj, ĉar tiuj homoj kiujn mi renkontis interrete estas ne nur en Francio, sed preskaŭ ĉie en la mondo. Kaj ankaŭ estas interese konsideri tiu ĉie en la mondo, ĉar malgraŭ la fakto ke la interreto estas monda afero, ankaŭ estas tiuj problemoj aŭ limigoj kiuj malebligas ke ĉiuj uzu la samajn aplikaĵojn kaj retejojn. Ekzemple, la fakto ke homoj el Ĉinio ne havas aliron al YouTube, ekzemple. Aŭ la fakto ke homoj en Vjetnamio multe pli ofte uzas Facebook por unuopaj mesaĝoj ol Telegram kaj WhatsApp, ekzemple. Kaj en Francio kaj en Brazilo, Telegram kaj WhatsApp estas multe pli populare. Do, finfine, ankaŭ estas tiuj apartigoj, ni diru, depende de la teknologio kiun oni uzas mem. Sed mi imagas ke plej verŝajne en aliaj landoj tiuj konkludoj ripetiĝos, sed mi ne povas certigi tion. Guillermo, esta es alia demando, chai ne povas... De en uno, tio, esto sí, tio, este tamen sendis la demando, ¿no? Sí, ni ne vidas. No, y esto es la publico, o sea, me leigas la demando.
ela demanda essas chu ne associemo ne relatas ao tio que antaua e malnova e retrimedo esses pli grupetsai que el iroco xomo popo discut grupo kai que tu kai la nunai esses pli individuai que el tu mensagilo e duolingo kai que tu Mi credas que ne nepre char tiui tecnologioi kai tiui medioi obligas al li formi grupoin au sendi unuopoi mensagem en plura maniero, individuoi mensagem tiu sensa. Do, exemple, en Telegram, esas plure grupoi de esperantistoi. Se mi vidas mian Telegram nun, exemple, de la comenzo de la prelego dis nun, plei verŝajne esas pli ol 200 mensagem kiun mi ne legis, kai kiun mi neniam legos, char esas tro da mensagem. Kai esas compreneble ancau malgrande grupoi pri specifaj temoj. Esas kai tiuj grandegaj grupoj en Facebook kaj Telegram, kiuj nomiĝas ekzemple Esperantujo aŭ lernantoj de Esperanto, kie esas pluraj homoj kiuj simple diras saluton, mi lernas la lingvon, kie vi estas en la mondo, kiel vi fartas, kaj ankaŭ esas aliaj pli specifaj grupoj por diskuti pri politiko en Esperanto, pri internacia comunicado em Esperanto, pri iu specifa politica agado, pli concreta. Kai essas compreneble individua e mensagem. Kai Facebook, kai Telegram, kai WhatsApp, kiu esses la reto e kiu mi pli ofte uses por mi esploro, obligas tiu in plura maniera in contacti homo in kai crei grupo. Tamen mi ne demandis pri la eblo. Mi demandis pri tio ke jes, ĉiuj tiaj rimedoj ĉiam ebligas aŭ grupaj aŭ privataj individuaj komunikado, sed la tiel nomataj malnovaj estis ĉefe grupaj. Do Iroco ekzemple estis ĉefe grupa mesaĝilo. Oni eniris grupon por paroli kun homoj kaj flanke povis sendi individual mesaĝon. Dum la nuntempaj, kiel Telegram, WhatsApp kaj kio ajn, jes ankaŭ ebligas grupoj, sed ili ĉefe estas individuaj komunikiloj. Do tio estas mia fona demando. Do, laŭ mia persona sperto, mi tute konsentas ke mi uzas ekzemple persone Telegram kaj WhatsApp pli kiel individua komunikilo, sed laŭ mia etnografia sperto en Francio kaj interesse. Esperantistoj uzas tiujn teknologiojn en la du maniero, kaj grupe kaj individue. Do mi pensas ke tio ne estus granda diferenco inter la ni diru malnova teknologio kaj la nuntempaj, almenaŭ por esperantistoj kaj por tiuj grupoj. Mi ne scias, ni laŭ propra sperto povas diri ke mia sperto malsamas, sed estas individua sperto. Mi ne scias ĉu tiu en esplorado aperos, ĉar ankaŭ ne estas sufiĉe da kvanto eble por. Sed fakte, kaj mi kaj nun lernis sammaniere kaj samepoke, ĉu ne? Kaj en la sama epoko reta, do estas do ni havas kompreneble la sama perspektivon, ĉar tie ne mirinde okazas, ĉu ne? Kaj estis grupo kiu tre faciligis kunlaboradon aŭ tre postulis eĉ kunlaboradon. Yes. Toni tu iris al asocio, char nia maniero eniri Esperanto, nia mestis tre grupezza, por tel diri, ec se per la reto. Tu te ne estis individuezza. Mi comprenes che te vuol dire tiu sense, ne sed mi comprenes anco che tiu ne prea però se ne esplorado, char esas tre individuai casi. Tu plei di mando rete? E la reto nina havas plien demando, mi ne si esce la publico. Yes, io zeto. No, mi chantos se tu povas diri ion pri la evoluo de la socio. Vi parolis pri Esperanto France, kaj Sadamikaro, mi comprenis, kaj aliaj. Tu pri tiu studo vi concludis pri la evoluo de tiu asocio. Fronte alla haveblezzo de aliro al amicare esperantista, lernado en la reto, cae ter plu, ciu la socio in nui mal pli fortigas. Ion vi, ciu estas vi esperto? Do, mi credo, dan con pro la demanda,
La experto estas tiu generala sinteno de la membro de la asocio que la asocio perdas forton, que homoj ne plu iras al konsidoj kaj renkontiĝoj en asocioj. Sed tiu estas ĉefe la generala sinteno de la partoprenantoj, kaj tiu ne vere nepre respegulas la veran, ni diru, fakton. Ĉar kiam mi kontrolis ekzemple statistikojn kaj arkivojn pri la partoprenantoj de la regulaj babilrondoj en la sidejo de Sata Mikaro, ekzemple, ciam esis, ciam mi diras, inter la inter 1970 kaj un tempe, ciam esis pli mapli circau decvin du dec partoprenantoi, ciu vendrede. Kaj nun tempe esis pli mapli la sama kvanto de partoprenantoi. Sed tiu esis interesa datumo, mi dirus, char plurei el tiu homoi havas tiu impreson, ke ne esas renovigo en asocioi, que o nulo ne iras kai ne partoprenas tiu agado, que o nulo ne essas en budo de asocio en iu evento por propaganda pri Esperanto, por disvastigi la asocion, por voki homojn por iĝi membroj kaj tiel plu. Sed fakte laŭ la kvanto estas pli malpli la sama kvanto de partoprenantoj de aliaj jaroj, aliaj tempoj. Sed estas interesa consideri que tiu plej verŝajne ankaŭ respegulas la personan spiriton de tiuj homoj. Ĉar tiuj homoj, kiam ili agnoskis tiun viglecon de la socioj, eble ili mem estis pli junaj, kaj eble ili mem estis pli viglaj, kaj ili ankaŭ partoprenis interakciajn kongresojn, krom la kunsidoj de la socio mem. Kaj pro tiu persona sperto, ili havis pli positivan, ni diru, perspektivon pri la estonteco de Esperanto, sed nun ke ili ne plu ĉeestas en kongresoj pro ekzemple sanaj kialoj, pro la aĝo aŭ io tiel, ili ofte havas tiun impreson ke esperantistoj ne plu agadas, ke ne plu estas junuloj. Alia interesa aspekto de tio estas ke plurfoje tiuj ne junuloj, mi diru, en asocioj havas la impreson ke asocioj ne renoviĝas, ĉar ili vere ne vidas novajn vizaĝojn, novajn homojn kiuj aliĝas al asocioj. Do ili frekventas tiujn kunsidojn kaj balbirondojn dum dek kvin jaroj, kaj ĉiam estas pli malpli la samaj homoj. Do ni povas vidi tion en du manieroj. La unua maniero estas dum dek kvin jaroj ĉiam estis ĉirkaŭ dudek partoprenantoj en la babilrondo. Tio signifas ke la babilrondo estas tre stabila kaj ke homoj daŭre interesiĝas pri ĝi. La alia maniero vidi la saman situacion estas ĉiam dum dek kvin jaroj estis pli malpli la samaj homoj en la babilrondo. Tio signifas ke neniu pli interesiĝas pri la babilrondo, kaj kiam tiuj dek kvin dudek homoj ne plu estas ĉi tie, la asocio ne plu ekzistos. Do estas tiu ĝenerala sinteno pri malespero de asocioj, sed tio ne nepre respegulas la veran kvanton kaj praktikan partoprenon de esperantistoj en tiuj asocioj agado. La nura asocio kiun mi vidis en Francio kiu vere alfrontas malfacilan situacion estas la fervojista asocio. Pro la fakto ke krom pluraj aliaj aspektoj, ekzemple, pro la fakto ke nuntempe la franca registaro ne plu subtenas finance la agadon de asocioj de fervojistoj kiel ĝi faris antaŭ pluraj jaroj. Do la asocio de esperantistoj fervojistoj ne plu havas tiom da kunsidoj, ne plu havas grandan oficejon en iu konstruaĵo kiu apartenas al la franca registaro, pro tiuj aliaj problemoj kiuj venas el la funkciado de la registaro mem, kaj kiuj atingas ne nur la esperantistoj fervojistoj, sed ankaŭ fervojistoj kiuj partoprenas aliajn fervojistajn asocioj.
Mi ne audas vin. Saluton, ĉu vi aŭdas min? Do, mi sendas mesaĝon al vi en la babilejo, ĉar mi ne aŭdas vin. Mi ne certas ĉu estas iu problemo en la mikrofono. Yes, não me ouves bem. Me ouves bem, vote, não sei, me não compreende o que eu não vi deles. Ah. Perdão. Eble esse é o problema em lá conecto de novo, char me não bone ouves bem, vote. Mi ne comprenas. Mi nur aŭdas parton de tio, kion vi diras. Mi havis demandon. Ĝuste pro kion vi diris ĝuste nun pri la fervojista asocio. Do, mi ne vere comprenis tio kion vi diris, sed mi vidis la demandon en la babilejo. Ĉu vi bone aŭdas min? Aŭdas min. Do, se mi respondas, ĉu vi komprenas mian respondon? Yes, ou ne? Problema. Do, mi provas respondi la demandon kiun Shana starigis en la babilejo ĉi tie. Ĉar ŝi demandis. Ĉu vi aŭdas min nun, Guillermo? Jes, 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 mi aŭdas vin. Perfekte. Ĉu vi aŭdas min nun, Guillermo? Jes, jes, mi aŭdas vin. Perfekte. Bone. Do, la demando estis. Unue, mi volis danki, ĉu ke vi aperu, Dio, kaj Anco pro tio que vi comentis de la fervoista asocio, kai pro tio que mi ne conas vian tezon, kai do, pro tio, ĉu vi anco esploris la comparo inter la asociaj movadoj kai aliaj asociaj movadoj en Francio? Do, ekster Esperantio, ĉu ne? Ĉu estas paralelismo inter tio que okazas al esperantaj asocioj kaj al aliaj ne esperantaj asocioj de bazaj movadoj por tio? Jes, tio estas bona demando, dankon. Mia respondo estas jes, parte estas kongruo inter tio que okazas al esperantaj asocioj kaj aliaj asocioj en Francio, sed nur parte. Ĉar la afero estas ke esperantistoj en Sankta Mikaelo ĉefe ankaŭ iomete bedaŭras ke la komunista partio de Francio perdas forton en la nacia politiko kaj ankaŭ ke ne plu estas fortaj ligoj inter politikaj partioj,
socie movadoi kai asocioi kiel en la pasinteco kiel antaŭ 20-30 jaroj. Se tio estas problema kiu ankaŭ respegulas en ne esperantaj asocioj en Francio. Sed la ĉefa diferenco, mi dirus, estas ke eblas ekzemple ke vi verku poemojn, eĉ se vi ne estas membro de iu asocio de poetoj en Francio. Eblas ke vi spektu filmojn, eĉ se vi ne partoprenas de iu arta asocio kie oni regule renkontiĝas por diskuti pri filmoj. Tamen ne vere eblas paroli lingvon se ne estas iu loko aŭ rete aŭ ĉeeste aŭ fizike kie oni povas paroli lingvon. Do la malpli fortigo, mi diru, de Esperanto-asocio estas iom pli grava problemo ol la malpli fortigo de pluraj aliaj specoj de asocio. Pro la fakto ke individua komunikado de vi kun vi mem ne vere funkcias, ne vere pravigus la ekzistadon de iu ajn lingvo. Do pro la fakto ke Esperanto-asocio temas ĉefe pri komunikado, kaj komunikado ne povas esti individua afero, la manko kaj la malpli fortigo de Esperanto-asocioj estas iomete pli grava, mi dirus. Dankon. Ĉu estas aliaj demandoj al la publiko? Mi klarigos al iomete la situacion, ĉar retaliro ege bone funkcias, do teknologio estas genia. Ĉar tio okazas nun en la publiko, ne rete, do rete ĉiuj spektas vin, sed en la publiko nun oni subite ne vidas vin. Ni aŭdas vin, sed ni ne vidas vin, ĉu ne? Sed ni aŭdas vin perfekte. Mi ne scias, ĉu aliaj havas demandojn por Guillermo? Jes, ne? Ah, Brandon havas demandon, jes. So, Guillermo, vi parolas pri iu kvazaŭ que estas du generacioj de esperantistoj aŭ io tiel, kaj mi konsentas kun tio ĝenerale, sed mi iom scivolas, kion vi trovis pri jam establitaj esperantistoj kiuj provas bonvenigi la novan generacion. Ĉu vi vidis iun sukcesrakontojn aŭ io kiu ŝajnas esperiga tiurilate, aŭ ĉu vi pensas ke tio ke estas du generazioi estos tiel gis la adoa generazio por mortos, cae tiel estos nur la figuna generazio. Do, tio estes bonega demando. Dankon, Brandon. Do, ne vere estes du generazioi kiel estos nur iunuloi cae mal iunuloi, ni diru. Estes plurei generazioi cae kielcai estes pli denasce vitae ol aliei. Do, exemple, mi nascidis en 1990, kaj mi komencis uzi la interreton kiam mi estis ok jaraĝa, mi kredas, ok naŭ io tiel. Do, eble tio signifas, ke mi povas esti konsiderita denaskebita. Tamen, mi povas esti denaskebita uzanto de la interreto, sed mi tute ne estas denaskebita uzanto de TikTok aŭ Instagram. Por mi TikTok ankaŭ estas strangega afero. Mi neniam alkutimiĝis pri tio kaj mi tute ne interesiĝas pri tio. Do estas tiuj kiuj estas pli denaskebitaj ol aliaj. Kaj estas Ŝana kaj mi kiuj lernis la lingvon en la reto, sed ne en la sama maniero kiuj la pli junaj generacioj lernas ĝin. Ne per la sama aplikaĵo, per la sama platformo. Do estas pli da nuancoj ol mi antaŭe prezentis, kaj eble tio ne estis klara pri mia prezento pro la limigo de la tempo. Sed estas ankaŭ kompreneble multaj homoj kiuj havas pli ol 20 jaroj, ekzemple, kiuj multe pli uzas WhatsApp ol junuloj. Sed la diferenco estas ke ili uzas tiujn teknologiojn plejparte alimaniere. Do homoj pli junaj ol mi kutime trovas normalan aferon ke vi serĉu amikojn en la interreto,
Kai tut certe homo el antaŭe generacioj eble ankaŭ uzus Facebook, WhatsApp kaj tio plu. Sed ili plej verŝajne uzos tiujn retojn por daŭrigi la konekton kun homoj kiuj ili jam konas persone, ekzemple. Ne por trovi novajn amikojn. Do estas pluraj nuancoj inter unu generacio kaj alia, kaj finfine estas multe pli ol du generacioj, kiel mi verŝajne prezentis antaŭe. Do mi pensas, ke tiu distingo inter unu kaj la alia estas pli nuancita, kaj tiu faciligas la transiron, ni diru, de unu generacio al alia. Kaj mi havis kontakton inter, ni diru, tre junaj kaj tre maljunaj esperantistoj en Parizo, sed plurfoje ili ne havis komunan temon pri kiu paroli, ekzemple. Ili ĉiuj parolis Esperanton, la saman lingvon, ili ĉiuj volis paroli la saman lingvon, sed kelkfoje ili ne havis ion ajn pri kiu paroli en ĉi tiu lingvo. Sed kompreneble tio ne estas aparta trajto de Esperanto. En iu ajn lingvo estas tiuj miskomunikado inter generacioj, kiuj ne havas tro por diri unu al alia. Sed dankon pro la demando. Do mi ne plu aŭdas vin. Mi pensas, ke li starigas demandon, ĉu ne? Mi ne aŭdas vin. Ŝajne la mikrofono estas ŝaltita. Povas paroli vi? Non povas... Yes, mi credas que vi non audas, ĉu ne, Guilherme? Yes, non mi audas vin. Bonege. No, demando de Brandon, perdono, Brandon. Bone. Do, estes iom filosofia demando. Bone, do, ĉu vi pensas que mi povas consideri Esperanton kiel teknologio, tiel ke ĝi estas ilaro kreita de homoj, kaj se ĝi estas teknologio, kiu ne havas intelektajn propraĵajn rajtojn, do la aŭtoro renuncis tiujn. Ĉu ĝi povas esti konsiderata kiel libera teknologio kvazaŭ anticipa al Linukso kaj tiaj aferoj? Kaj se tiel, ĉu vi pensas fruktodona, ke oni reklamu ĝin tiel aŭ konsideru ĝin tiel? Do tio estas bonega demando. Do laŭ la difinoj de teknologio usatai de antropologoi, yes, Esperanto kai ciui alie lingvoi ancau esas teknologioi. Ciar teknologioi ne bezonas esti ciferezai au rilate al televido, au elektronikai aparatoi por esi teknologio. Do, tut prave, Esperanto esas teknologio, kai mi ancau defendas, ke, kiel vi diris, ke Esperanto esas libera teknologio, esas malferm koda. Sam kiel la programaroj pri kiu mi parolis. Mi pensas, ke reklami Esperanton uzante tian argumenton estus tre bela maniero konekti asocioj kaj la movadon mem kaj la esperto kaj
la intereso de plurai junuloj tiusence. Kaj ne nepre junuloj, sed homoj kiuj interesiĝas pri komputiloj kaj eĉ tiu diskuto pri esprimlibereco. Kaj tiu diskuto pri esprimlibereco en mia universitata medio en Anglio estis la granda pravigo de mia esploro. Ĉar se mi diris al miaj kolegoj, mi faras esploron pri Esperanto, plurai homoj ridetus de mia esploro. Sed se mi diras, mi faras esploron pri kiel esprimlibereco ekzistas inter parolantoj de tiu lingvo kaj uzantoj de tiuj kodoj, tio ja estus bona pravigo por antropologoj. Kaj tio estas mia maniero reklami mian esploron. Kaj mi credas ke tio estus tre profitdona maniero reklami Esperanton inter tiuj generacioj. Kaj ĉu vi pensas ke Esperanto rajtus proklami sin unu el la plej fruaj konscie liberaj teknologioj? Do mi ne havos tre precizan respondon al via demando. Laŭ mia scio mi dirus ke jes, sed plej verŝajne estas aliaj teknologioj pri kiu mi malmulte konas, kiu eble estis pli pioniraj ol Esperanto mem. Do mi pensas ke tio estus danĝera argumento, ĉar almenaŭ por mi ne povas certigi ke Esperanto estis la unua. Do, dankon pro la demando, y mi volas demandi churrete, chu publique esas y eble y al hasta demando pro la joro, se ne, ni povas ekfini, chu esas demando chi den la publico, churrete, Xena. Ne. Do, Guilherme, ni ege dankas vian, kai via prelego, kai chiu respondo al la demandoi. Dankegas do ke vi tiom elstare partopreno, ĉu? Kaj ni esperas eble estontaj kunlaboradoj, ĉu? Kaj bonvole se vi vizitas ian Porto, bonvole vizitu nin. Kaj do, koran dankon, kaj espereble ni jam ajn renkontiĝos persone, ĉu? Koran dankon, dankon tiuj ĉeestis kaj partopreno. Esses por mim, grande prazer, esse intervi. Mal que me ne ver essas físicas intervi. Yes, esse virtual. Me montras al bichar, Rui Vaz Pinto, da presidenta do UNICEF. Ancao, adiós. Ancao. Do. Dankegon, Guilherme, que do. Gistui en Esperantui. Dankon, Rui. Yes. Dankon, Gis. Gistui. Dankon.